Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Sadila Ikhwanisa untuk mengabarkan berita-berita terbaru dan teraktual dari News TV. Kali ini mengenai 3 berita. Yang pertama, sejumlah pohon dan tiang listrik di beberapa wilayah Kabupaten Sidoarjo, Jawa Timur bertumbangan akibat diterjang angin kencang dan hujan deras. Lokasi terdampak paling parah adalah di wilayah Brangkrazen, Kecamatan Krian, Kabupaten Sidoarjo. Data dari BPBD Kabupaten Sidoarjo, ada 67 tiang listrik tumbang dan 11 buah tiang listrik miring di Brangkrazen Krian. Kecepatan dan tanggapan bencana langsung direspon oleh Kapolresta Sidoarjo, Kombes Pol Zain Dwi Nugraha, dan personil dalam mengevakuasi korban serta langsung dihadiri di lokasi. Polsek jajaran di berbagai lokasi terdampak angin kencang juga telah diinstruksikan Kapolresta Sidoarjo agar turun langsung ke lokasi untuk mengevakuasi pohon, tiang listrik maupun benda lainnya yang tumbang. Selanjutnya berita kedua. Angkut 18 ton garam kapal Zabar Nur tenggelam di Manggarai Barat. Sebuah kapal kayu yang bernama KM Zabal Nur bermuatan 18 ton garam dilaporkan tenggelam di perairan Manggarai Barat usai menabrak karang di Pulau Seraya Besar, Desa Seraya Maranu, Kabupaten Manggarai Barat. Kabid Humas mengatakan penyebab kapal tersebut menabrak karang karena dikemudikan oleh seorang ABK yang tak mengetahui rute pelayaran. Penyebab kapal tersebut menabrak karena kapal tersebut dikemudikan oleh ABK yang bernama Yusran. Pria yang pernah menjabat sebagai Kapolres Kupang Kota itu menyebut bahwa kejadian bermula saat kapal tersebut hendak berlayar dari Sulawesi Selatan menuju Bima, Provinsi Nusa Tenggara Barat. Akibat kemiringan itu, air laut pun masuk kapal sehingga langsung tenggelam dan belasan ton garam yang diangkut tak bisa diselamatkan. Beruntung tak ada korban jiwa dalam kejadian tersebut. Selanjutnya berita ketiga, KPK pantau langsung pemeriksaan Novel Baswedan di Polda Metro Jaya. Komisi Pemberantasan Korupsi angkat bicara terkait rencana Polda Metro Jaya memeriksa Novel Baswedan soal kasus penyiraman air keras. Agenda pemeriksaan ini menyusun terkaitnya 2 anggota BRIMOB berinisial RB dan RM yang menjadi tersangka kasus teror air keras terhadap Novel. Pelaksanaan tugas juru bicara bidang penindakan KPK, Novel akan didampingi oleh tim hukum KPK selama diperiksa sebagai saksi di Polda Metro Jaya. Setelah ditangkap, RB dan RM pun telah ditetapkan sebagai tersangka dugaan sementara dalih 2 anggota Polri itu menyerang Novel karena dianggap sebagai pengkhianat. Namun, motif tersangka penyiraman air keras ke Novel Baswedan masih didalami penyelidik Polri. Kini kedua tersangka telah resmi ditahan. Sekian berita yang dapat kami sampaikan hari ini. Saya Sadila Ikhwanisa dari News TV. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.